Wel, helo. Heddi, i ni'n mynd i ddarllen llyfr bach o'r enw Gwneud y pethau bychain gan Geraint Davies a ddarluniwyd gan Rhiannon'n Sparks. Fel chi'n gallu gweld, stori yw i am Dydd Gŵyl Dewi. A beth mae Alice yn dysgu am beth yw ystyr geiriau Dewi Sant. Fel chi'n gallu gweld, dyma Alice. Mae hi'n wisgo lan yn ei dillad Cymreig. Oedd hi'n mwynhau ysgol. Oedd hi wrth ei bodd gyda'i ffrindiau. Oedd hi'n mwynhau gwneud ei gwaith. Ond yn bwysicach na dim byd, oedd hi'n mwynhau y diwrnodau arbennig yn yr ysgol. Fel Dydd Gŵyl Dewi Sant. Beth yw Dydd Gŵyl Dewi, gofynodd ei brawd bach Siôn, oedd newydd ddechrau'r ysgol? Wel, ni'n cofio am Dewi Sant. Sant arbennig Cymru a Dydd Gŵyl Dewi, dwedodd Alice. Ar y diwrnod yma, yn yr ysgol, mae llawer o'r merched yn gwisgo heddi, sgert tir, ffid o gwen a siol, ac mae rhai bachgen yn gwisgo gwasgod a chap stabl. Mae rhai'n gwisgo crisiau tîm rygbi Cymru hefyd, a mae rhan fwyaf o'r plant yn gwisgo cynhinen pedr, fel hyn. Doedd Siôn ddim yn hoffi gwisgo gwasgod na chap, felly gwenodd Alice arno a rhoi brichau am gwyllau a dweud, o paid boeni, nid i fwynhau, mae'n llawer hwyl. O Siôn bob amser yn teimlo'n well pan oedd ei chwaer yn garedig iddo fe. A Alice a llawer o gennym pedr yr ysgol, y diwrnod hwnnw. Bydd rhain yn dod â gwen i wneud Mrs Evans. Mae wrth i bodd y blodau, meddyliodd Alice, a bydden nhw'n gwneud i fy stafell ddosbarth yn hardd, i edrych yn hardd. Yn yr ysgol, fe ddwedodd Mr Jones storiau am Dewi Sant. Dwedodd fod Dewi Sant wedi dweud wrth bobl am wneud y pethau bychain, a welsoch ac a glwsoch gen i fi. Beth tybed oedd Dewi Sant yn ei feddwl wrth sôn am y pethau bychain, meddai Alice. Beth oedd hynny'n golygu? Roedd pawb yn edrych yn hardd iawn yn dosbarth Alice. Yn ei dillad Cymreig, chi'n gallu gweld y bechgyn yn ei gwasgodau capiau a'r merched yn ei gwisg Cymreig. Roedd rhai o'r plant yn cael hwyl yn coginio a blasu eu cennin, achos oedd cennin gan y bechgyn fan'na. Roedd eraill yn dweud pan mor hardd oedd eu cennin pedr. Ond edrychai Siân yn drist. Pam mae ti'n drist, gymryd Alice? O, mae pawb yn cael cymaint o hwyl, meddai Siân. Ond collais i fy ngyninen pedr ar y ffordd yr ysgol heddiw. Edrych yn drist am y dagre yn dod o'i llyged hi. Paid a poeni, meddai Alice. Mae gen i lawer o gennin pedr. Fe gei di un o fy rhai i. Felly dyma Alice yn rhoi un o'i blodau i Siân, a'i helpu i'w ysgol. O, diolch yn fawr, Alice, dwedodd Siân. Fe ti mor garedig. Ar Ddydd Gŵyl Dewi, rydyn ni'n cael ei cyneuon ac yn adrodd cerddi i ni wedi dysgu. A dyma'r plant yn canu fan hyn yn braf. Ond roedd Megan yn teimlo braidd yn ofnus i ganu ar ben hunan. Dos, Megan, dwedodd Alice wrthi. Mae pawb yn dweud bod gen ti lais hyfryd. I ni gyd eisiau clywed ti. Roedd Megan yn dal ychydig yn ofnus, ond fe ganodd yn dda iawn, dwedodd Alice. Da iawn ti wrthi, ar ôl iddi ganu. Edrychai Megan yn hapus iawn wedyn. Ar ôl yr adref yr ysgol, gymnodd Alice i Siôn, a oedd wedi mwynhau Dydd Gŵyl Dewi. O, do, atebodd Siân. Roedd yn hwyl, atebodd Siôn, roedd yn hwyl. Fe wnes i fwynhau'r canu. Fe wnes i fwynhau'r adrodd y cerddi a ddysgais, a fe wnes i fwynhau curo dwylo a chefnogi, ond y bwysig a hynna dim byd, fe wnes i fwynhau gwisgo'r wisg. Roedd Siôn wedi blino nan, a rhoddodd Alice Siôn i eistedd ar y soffa ac eith hi nôl diod iddo. Pan ddaeth yn ôl, roedd Siôn yn cysgu'n braf. Roedd Dydd Gŵyl Dewi wedi bod yn ddiwrnod blinedig iawn. Oedd mam yn brysur iawn y gegin. Be ti'n neud, gyfnod Alice? O, dwi'n gwneud cynnau cri, neu picer y man, achos mae'n Dydd Gŵyl Dewi, atebodd mam. Ga i helpu, gyfnod Alice? Gei, siŵr, atebodd ei mam. Fe helpodd Alice ei mam i gymysgu'r blawd, y menyn, y siwgr a'r wyau, y cyrrent a'r lladd.
ac fe wnaethon nhw gycennau bach gyda'r cymysgedd a rhoi ar y radell. Roedden nhw'n aroglu mor hyfryd nes dihunodd Sion a dweud, ga un. Fe bwytodd Sion un ac yna aeth yn ôl i gysgu. Ga i fynd y rhain at nain, gyfnod Alice. Wel, am syniad da, meddai mam. Mae nain wrth ei bodd gyda cycennau cri. Doedd nain ddim yn byw ymhell o cartref Alice, ac roedd Alice wrth ei bodd yn mynd i gweld. Roedd nain hefyd yn mwynhau gweld Alice. Roedden nhw'n mwynhau dweud storiau a rhannu cyfrinachau gyda'i gilydd. O'n nhw'n ffrindiau mawr. Helo, dyma syndod oedd yn nain wrth agor y drws a gweld Alice gyda bocs o gycennau cri. Mae'n mor braf i dy weld ti, ac ti wedi dod â cycennau cri hefyd. O, der mewn, ac fe gewn ni gyd baned o de. Be nes ti'n ddysgu'n yr ysgol heddi te, gyfnod nain wrth iddyn nhw cael ei te. Dywedodd Alice wrthi am ystoriau eglwys nhw a'n Dewi Sant. Ond mae yna un peth wi ddim yn deall. Dywedodd Dewi Sant, gwnewch y pethau bychain a welswch ac a glwswch gen i fi. Be mae hynny'n golygu, nain, gyfnod Alice? Wel, mae'n golygu gwneud pethau bach i wneud bywydau pobl eraill yn well ac yn hapusach, dywedodd nain. Wyt ti'n cofio gwneud unrhyw beth i helpu rhywun arall heddiw, gyfnod nain? Yna cofiodd Alice am yr holl bethau a wnaeth ar ddydd Gŵyl Dewi. Fe nes i helpu Sion i deimlo'n hapus i wisgo gwasgod a chap. Nes i helpu Mrs Evans, Wenny, trwy roi blodau iddi, a fe wnaeth y cennin Pedro dosbarth i edrych yn hyfryd hefyd. Ac fe wnes i Sion yn hapus Sian yn hapus trwy roi un o fy ngennin Pedro iddi hi. A dwedes i wrth Megan fe ganddi lais hyfryd pan oedd hi yn ofn canu, a roedd hi mor hapus ar ôl hi ganu. Fe nes i'n siŵr fod Sion yn eistedd ar y soffa ac yn yfed diod ar ôl y ddod adref. Dyma fe, a dyma'i lath e. A fe nes i helpu mam i wneud cycennau cri. Ac yna, fe wnes ti fi'n llawen wrth rannu rhai o dy cycennau cri gyda fi a dweud hanes dy ddiwrnod, bydde nain. Dwi wrth y modd pan mae'n gwrando arno ti a dy storiau di. Yna cyfleidiodd Alice a dweud, Alice, rwy ti'n drysor. Efallai nad ydy pethau bychan i'w gweld yn llawer, bydde nain, ond maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth mawr. Fel gwnes di wahaniaeth mawr i'r bobl helpus ti heddi? O, nain, dwedodd Alice. Mae gwneud pethau bychain i eraill am ymwneud i'n hapus iawn hefyd. A dyna ddiwedd ein stori ni am heddiw.